Bumabalik-balik kasi sa kanya boy. Lagers yung FPS natin. Okay, macro lang. Baba tayo, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Dito lang, sa baba lang, sa baba lang. Magpasunog na tayo ng MH boy. Lag yung FPS natin, di mo nandun pa sa taas. Mabalik-balik eh. Dito lang. Okay, MH ah. Tara, 3, 2, 1, tara macro. Macro, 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 macro. Macro. Oh, kaliwa, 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 kaliwa. Okay, macro ko lang. Okay, ito, chain up. Sige, sa'yo na yung Maki. Ready, 1 up. Ito, sa'yo na. Mga hindi nagpapats oh. Macro, macro. Nag-aawang pa ni Kitty. Putang ina talagang sarap i-kick na ito eh. Ano macro nga ba eh? Ready, 1 up. Sarap may kick Kitty. Hindi ka marunong maisama. Chain up. Uy, teka, live speed boy, wala. Mag-elis kayo, mag-elis kayo. Nakahinto lang ako. Yung marunong makisama boy. Miss ko isa. Tara ito. Ito sa baba oh. Tara, ready combo. Up. Macro, ready chain. Chain up. Macro, macro, macro. Yan yun, yan yun, yan yun, MK. Ito, red. Wag, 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 wag. Wag, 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 yan, yan. Ito, yung GP oh. Ready chain up. Itable na boy. Ready 1. 1 up. Gago. Hindi pala nagpapat. Slow up. Ipatayin nyo na lang boy. Hindi naman pala nagpapat. Macro, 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 macro. Sa main ka muna nakita next bes. Naghahabol kami. Hindi ka marunong makisama. Odds lang yan. Balik ka na lang pag ano. MS tayo ah. Yung Yipay po. Mario. Yung Yipay. Bago kinombo. Hindi problema. Kaliwa, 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 kaliwa. May macro. Ito. Wag na, wag na, wag na. Makunat yan. Ay, gago. Binantay ng chaos. Dito lang. Walang MH si Chambi. Is Chambi. Ayun na, likod ah. Sila... Ay, tara, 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 ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. IC boy, atras, atras konti. Isa pa, ready. Atras, atras, takbo na muna. Takbo nyo na maki, takbo nyo na maki. Combo dada, combo. Up. Okay, up. Ay, tangina mo. Sayang, Naka-cancel tatakbo nyo. combo mo, no? Naka-cancel ka, no? Nakatalon ako eh. Yung star fall ko na cancel pero hindi ko din nakatalo ako. Bitin pa rin talaga. Preso ko pa. Yo, yun lang. Hindi, mga ano naman to eh. Tangina, saan ba base natin? Pasok kayo tayong green. Isa lang EPS kasi natin, bis eh. Hindi ubra yung sundusan to eh. Press ko na lang. Preso ka gagi. Naka-opreso Receive na tayo, ako boy. boy. Inopreso ko na Wala na. bago tayo magsimula. Ano ba? Makaro. Gago, wala kang MHP. Nag-MHP ko is dun. Okay lang. Takbo boy, takbo mo, gapang mo, nandiyan kayo boy. Ibuling ka niyan. Gagi mo ito. Gagi mo si ano si Maki. Huwag yun gagi. Eh, makaro. Gilid kayo boy, gilid kayo dito tayo sa bakal. Gumilid kayo boy para di makita, akatin tayo niyan ah. Sa BL. Gumilid kayo. Gilid lang. Tara, nakatawid na, tara makaro. Makaro lang, nakawalk lang ako boy. Nakawalk lang ako. Wala, isa lang FPS natin. Kois, huwag ka pitik ng pitik. Ikaw nga lang mag-isa eh. Sayang naman yung kinakain mo, di pa pupunta sa utak mo. Makaro boy. Aray ko po. Wala pa, multo pa yan. Baba tayo. Dito lang. Tara, angat. Angat, kaliwa. Ah, balik. Base nila, labuan, no? Kanan pala. Makaro. Emit tayo dito, compress ah. Compress lahat. Tara, galaw. Wala ganang multo dito, bis. Dat pala, kabila tayo kulay. Ito, yung Josh, oh. Yun lang, sinatay ng grind. Dito lang. Baba tayo. Reso mo ko, oh, yung Josh.
Up, balik. Ang dami yan. Tara. Up, balik. Wala, nakaarap, boy. Harap, angat tayo dito, makro. Angat tayo dito, boy. Dito tayo, dali natin sa Nimrod. Dali natin sa Nimrod. Okay, dito, makro. Makro dito. Okay, sasaw tayo dyan. Compress. Compress lang. Okay, meet tayo dito. Compress lang. Tara. Galaw. Ito, ready, chain. Ready, slow. Slow up. Adjust. Putang ina mo, multo. Ito, itabol na. Ano? Makro. Hindi mo sila maganap, boy. Ina mo, sa kulay natin, madaming multo. Dat pala naglo tayo, no? Ayun lang. Dami sana tayong papatay, no? Oh, balik. Sarang. Kasi Borot to. Napatay nila ano ba? Milan, dito lang. Makaro lang. Pinilip ko lang. BMX. Babalik tayo, bitch sila. Hirap. Daing multo, no? Daing multo sa kasama natin. Tang ina, sayang. Sa masikip talaga tayo dapat sasama. Up, balik. Gagawa tayo kasing boy. Parang naiiwan. Dadalawa tayo nasa harap. Matay lang tayo. Ayun, Makro. Atrasan nyo. Huwag ka na mag-walk kasi kois. patay. Tara, ready. Balagan na lang natin. Wala tayo FS. Ay, nireso gago. Dara, Resume. sige. Klashin natin yan. Kaya, boy. Ayun, Tara, buka. Hindi lalabas yan. Emis muna tayo dito. image mo, boy. Ano, chain up. Tangina, 21 up. nakatulala si Koes. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC after chain. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ikaw na lang yata. Mas namatay sila. Okay, singkan nyo na lang. Singkan mo na lang, Gok. Ang lala ni Koes, nakatuladong gago. Base lang. Dahin ko kayo dito sa bakal, ha. Kami ni Bugok. Pakred. Nakauwi kaya. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Gapang lang. Puntahan nyo na lang kami. Gapang lang. Di ako nagpapa-image ko, is. Gapang lang. Okay, makro lang. Pabail kami, bis. Sayang. Wala, hirap talaga, boy. Wala tayong magagawa. Tayong FPS, eh. Bukas, wala ulit. Ayun, ready. Slow. Up. Adjust muna. Baba. Ito, ready. Chain. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Tumagos. Ready. Chain. Up. Wala na. Takbo na ako. Kuha ni Dad, yun. Tumagos kay Bugok. May bigay ka, Bugok. Balik natin dyan. Jer. Ano, Dad? Pasok red. Ano, Dad? Nandiyan ka ba? Oo, doon ako. Wala na. Isa lang epis kasi natin, bis. Gago yung epis pala natin, boy. Tangina na ito ni Kois, hindi nagsasalita, no? Nakatabi lang kami dito. Ito, ready, chain. Dito lang, makro. Ano, boy? Dito. Koes, CS repeat ka naman. Tangina mo, may pa ba yan? Nagbubukas ka ng kaldero mag-isa yan? Makro, boy. Makro, tara, baba. Salita ka. Ready, chain. Ayun, no, patay mo yung block, oh. Hindi nagpapats yan, oh. Baba. Kaliwa. Ito, yung time niya, no. Ay, wag. Bibitin na image natin, nabulin tayo niyan. Image tayo, babalik tayo sa taas, ah. Ito yung Josh, oh. Ito yung Josh, Maki, oh. Kill mo na to. Makro. Ito, ready, 1 up. Nari. Ready, chain. Atras na, angat na. Reported tayo. Angat. Kanan. Sige, pag umabol, patay natin. Hindi umabol. Kumanan. Yaman sila. Tara, balik tayo. Hindi natin. Kaya natin. Clashin mo yun. Ito, ready. Combo. Up. Yung papa, ready. 1. Atras, ready. 1 up. Ready. Chain. Up.
Okay, IC IC isa pa, ready, combo. Up. Ready. Okay. Up. Ready, 1. Up. Ready, IC isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Red, ubos na. Pasok ka, red. Dali, nandiyan na kayo, boy. Wag. Pumasok na red. Guys, wag ka pumasok. Makaro ka lang. Makaro ko, bakal tayo. Okay, apa ka sir. Mag-buffs ka dyan. Dali mo. Mag-buffs ka dyan. CS repeat, tapos gift of life lang ko. Yun ang buffs niyan. Tangin na kasi magpapa-level ka ba? Pasok ka red. Kumaliwa ka. Dito lang. Tara, salubungin natin, bes. Para mag-gamit tayo. Compress dito. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw na. Galaw na. Ito, ready, chain up. Okay, wait lang. Wala pa yung wapa. Ready, 1 up. Pwede na yung wapa. Ready, slow up. Ready, chain up. Ready, 1 up. Kit! Suming kibis! Ang ina ni Kitty, ayaw ng miskill ang puta. Pag may command, Kitty, mag-skill ka. Tara, baba tayo. Gago, namatay. Sino Regine yung namatay? Si Bugo? Ay, hindi. Ang tangang Regine pala yun. Dito lang. Gago, maingay. Tingnan mo, bro. Hey, sorry. Makro. Balik tayo doon. Nag-RBB ako, pre. Wait lang. Tumatawag. Ito, patay mo na to. Ditable na. Ito, sa taas already. Yung Ela, chain up. Okay, yung EP, ready, 1 up. Makro, ready, slow up. Ready, chain up. Ipatay nyo, boy. Ready, 1 up. Remia. Angatin nyo. Dito lang. Pinatay na nung sa pearl. Image tayo. Tara, ito. Image, tara, ito. Ready, 1. Up. Sa to na. Ready. Lokad, chain. Up. Sa lokads. Makro, baba na. Huwag nyo na bulin si Mama G. Baba na. Ito, ready. Ikaw na yan, sa'yo na. Hindi nagpapats yan, Maki. Ay, nagpapats. Gago, nagpapats pala yun. Dito lang. Yung Jazz, Maki. Patay mo. Dito lang. Babalikan natin yun. Tara. Nagpapats pala eh. Tara, angat. Wala na. Dinaanan na lang, boy. Makro. Makro. Bilang. Wala man ka pa rin doon sa stick. Miss tayo dito. Dito lang. Hintay natin yung FS, boy. Lag yung FS natin, bis eh. Pagpasensya nyo na, boy. Wala tayong magagawa. Tara, angat, kanan muna. Babalikan natin yan. Ito, ready. Cripple mo dada, slow ka. Ready, chain up. Ready, 1. Kay Bangis, 1 up. Nice one. Makro, balis. Reported tayo, boy. Likod na. Ito, yung my skill, slow up. Makro, chain up. Ito, ready, combo, up. Ready, 1. Makro, bilis na. Nakalas na tayo, boy. Alis na kayo, boy. Chain up. Yung ito. Nice one. Gago, hindi nagsik. MS, guys. Bilis. Reported tayo, boy. Ipit tayo dito. Ayun, ito, basket to. Slow na yan, boy. Ready, chain up. Nice one. Makro. Babalikan natin si Tupac, ha. Makro. Dali. Meron pa. Dito lang. Wag na. Nakawala na. Tara, baba na tayo, boy. Baba na. Makro. Ito, patay mo na to. Hindi naman nagpapats to eh. Wala kami LS, ha. Pwede LS. LS MH tayo. Yung Jazz, ha. Maki, ha. Yung Jazz. Patay mo na to. Up, balik. Marami. Baba na ko, huwag ka na mag-buffs dyan.
Tangina, mahaba yung duration ng buffs. Tangina ka. Hindi naman ubos yung buffs mo, chain up. Hindi naman ubos yung buffs mo. Buffs ka ng buffs kada into. Kaya ka naiiwan eh. Macroboy. Ito, kanan. Itong mata, oh. Tara, chain. Abot natin to, chain. Up. Okay, abot natin yung maki. Nice one. Dito lang. Tsaka mag-buffs. CS rebeat lang. Spitic MH. Dali. Sa likod. Tara, macro. Indam yan, ah. Ready. 1. Up. Indam yan muna. Macro. Yan yung si Mama G-Boy. Nag-i-scout lang yan. Macro. Wala na sila tupak. Gago. Ano na sa base natin? Pasis daw. Yan, tara, compress lang ha. Wait lang ha, pasunog muna tayo MH best. Dito lang. Rotate nyo lang camera nyo, best. Rotate nyo lang camera nyo. Base nila to, diba? Yung 1. List na kayo ha, magpapa-MH na ako ha. Tara, 3 ito, lusot muna dito, boy. Tingin tayo mga zombie dito. Ayun, zombie, Maki. Sige, comboy mo, Maki. Diba? Abot. May aerosol, balik. Yan mo muna yung my ski. Multo pa yan. Tara, 3 ito, tara, pwede. Pwede na. Chain up. Putang ina mo, yun lang. Nabawasan ng zombie. Tara, macro, boy. Macro. Baba tayo, boy. Dito lang, kalating tulay lang. Papa-MH tayo, boy. Layo ng pagitan ng FPS eh. MH ah. Tara, hanap tayo. Ito. Okay, patay mo naman eh. Kaliwa. Wala. Okay, angat. Ito, yung mata. Yung mata mo na dito sa kanan. Sa kanan mo na. Kanan mo na. Slow ko to, Maki. Patay mo to. Combine mo to, Maki. Combine mo. Sige, singka kita, Rosol. Sige, sisingka kita, Rosol. Oh, di ba? Ay, ako nervyoso ang puta. Kalma mo lang. Sisingka ka namin. Nakro. Ito pa, yung local chain up. Diba? Nice one. Dito, compress mo na. Babalik na yan, boy. Reported na yan, ha. MH tayo. MH ko. Tara, tago tayo. Tago tayo. Baba tayo. Ngayon, dami mong pagkain sana. Biso, sa kabila tayo, no? Dahil yung ano. Dito kasi konti eh. Kaso, nandito pala. Ito yung Josh, oh. Hindi lang, mas makakil ka nga dito eh. Dito lang sa baba lang. Tara, silip tayo, bes. Silip tayo. Silip lang, ha. Silip lang, balik. Party lang yan. Pag mo ba? Bumalik kasi, bes, mabibitin na image natin eh. Wait lang. Kaya yan. Sige. Wait lang, image muna tayo. Tara, 3 ito, tara nga tayo. Ready, combo. Up. Yung STG, ready, 1. Up. Atras na, patay na STG, boy. Atras na. Ay, gago, namatay din si Maki. Atras na. Tara, pag-green tayo. Green, paano ako? Sorry. Wait lang. Silipin ko muna. Okay, pag-green. Balik kayo dito. Tara, pasok ka, bis. Pasok. Tara. Ina mo, dunga. Nang, nasipa ni Bugok yung STG. Nasa unahan eh. Doon nga ako nakatingin. Kasi repeat ko ano yan? Alala akong ganun. Walang yaka, mag-repeat ka, di ko kailangan ng inspire. Uy! Yes, repeat na ko, meron ka bagong buhay. Nakaro. Ito, Borne ko. Nagpapats to slow mo lang dan. Triple ko. Ready. Sige, combo mo nga. Swan. Gago. Nakuha ni Dad. Sakto, no? Dito lang gagawa. Susunod yung image natin. Andito, sundutin nga natin. Base natin to di ba? Nandito sila sa solo ka. Hawak tayo slow. Atras image tayo, ha? Diyan ka na lang, Koes. Ready, slow. Kaya naman yan eh. Slow. Up. Ayun, no?
Atras ah, atras, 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 atras. Atras na, atras na, atras na, atras na, atras. Sige, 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 Epes, sige. ah, Ayun na, Epes, chain. Marco, Chain. Oh, wag na, wag na, wag na, wag na. Matras na, boy. Sige, dito tayo. Tara. Makro, makro, makro. Sige, sige. Makro, boy. Ayun. Ay, gago. Bigit na ako sa ano. Sayang. Makro, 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 makro. Ito. Ito, chain. Up. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Hindi L. IC boy. IC. Isa pa. Ready. One. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Yung ano pa, oh. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Namatay kaya, boy? May namatay? Pasok ka kay Green Beast. Tara, balik tayo muna, boy. Pasok green. Sige, gap. Sige, gapang. Hindi si dad. Sige, gapang, dad. Gapang. So, compress. Tangin na, Team Aussie sila, ano ah. Topa ka, one command sila Jackal ah. Makaro. Tayo, boy. Team Osi. Dikit mo na, boy. Huwag kasi, kalat tayo, pre. Makaro, ready, slow, up. Atras, slow, atras. Okay, lure lang natin. Ayun, stage, oh. Okay, ready. Oh, habol ka. Ilis mo na. Habol ka, boy. Okay, isa pa. Wait lang, image muna tayo. Oh, image. Ito, sa likod. Atras. Ikutan tayo, boy. Okay, naka-image mo na lang, Kawes, ah. Naka-image mo na lang kahit mamatay ka. Sige, takbo muna. Sa base natin, boy. Sa base natin, bilis. Sa base na, warawan. Up. Gago, mayroon kasi sa likod, boy. Okay lang yan. Apak red. Kalma mo lang, apak red. 3, 200 pasok. Tangina mo, patay na yun. Pasok. Tara, 3, 2, ay, nahabol na lang tayo. Okay, dito lang muna. 7, 6. Tara. Ito, ready, chain. Up. Oh, gago. Oh, ayan. Tara. Yan yun na yan. Pause kay boy. Tara, image tayo dito. Tara, makro. Ito, ready, one. Oh, wala ka ng FS. Up. Kalma lang. Palikuin ko muna. Naka-BA tayo. Naka-BA kayo? Tara, makro, baba tayo. Naka-BA din ako. Baba tayo. Sige lang, ang daming death ng STG doon, oh. Ito, patay mo, Maki, oh. Okay, slow ko. Kambay mo. Makro. Reso mo ko, para mapatay ulit. Okay, dito lang. Miss tayo. Oh, lamang tayo dyan. Makakalamang ka dyan. Dami yan death doon, oh. Okay, patay mo yan. Makro. Ito, tonton po. Okay, tara, makro. Elis mo na. Tara, angat. Kanan. Silip tayo ba kanan? Ito, sa bakal, oh. Okay, nagpa-patch. Ready, one up. Ready, chain up. Patayin yan, bis. Hindi pala nag-iiyan. Tara, balik tayo. Ito, sila tupak, oh. Tara. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Isa pa, ready, one. Up. Ready. Chain, combo. Up. Makro. Ito, si Tonton Maki, oh. Okay. Dito lang. Gago, lamang ka, no. Lamang ka dyan, dami niyang dits, eh. Even lang siya niyan. 1:4 yan, eh. Makro.
Ito, combine mo. Op. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Marami na naka-bait tayo. Pababalikin niya, one command yan eh. Ubus na ba ka ba? Ubus na. Tara, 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 tara. Ito muna kasi ito yata, chain up. Ready, combo, up. Ready, one. Atras na, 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 atras na. Ito si Tonton pre, oh. Ditable no. Oh, dito lang, dito lang, dito lang sa baba. Damage muna tayo. Damage tayo, tara, balik kabila, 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 kabila. Kabila, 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 kabila. Tara, tara, dito lang tayo, base. Harap tayo mga multo. Ito, si Tonto lumipat to. Yan. Dami niyan. Dami kagad. Sige, kaysa mo. Oo, di ba? Akin ka. Ito lang, baba, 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 baba. Dito lang, emit tayo, wag sundan boy. Tang inang command nila, nag-ate, kaliwat kanan. Ako kasunod mo no. Si Tonto no. Gago kaliwat kanan, akro. Tangin yung command nila, kaliwat kanan no. May kumaliwa, may kumanan, gago. Tang ina, igat ulit tayo sa taas, bis. Ito, just oh. Let's boy. Sige. Okay. Tara, trito lang galaw. Galaw. Ito pala. Yung dawan ba yun? Gago. Iba pala na slow ko. Slow nyo. Pakibiya. Compress. MS muna tayo. Miss. Okay. Dito. Makro ko. Guys, dali. BM mo. Base nila to eh. Makro. Ito, yung dawan no. Ready, chain up. Bagal mo yan. Wag. Ini-slow ko pa kasi. Akin. Tara, kaliwa. Para CS kami pag hinto natin. Tara. Compress muna. Okay, baps muna. Yes, rebeat. Okay, tas Tulog ka na. pasunog na rin tayo, Mitch. Okay, dito lang muna. Okay, pitik mo kayo. Tara ka lang. Baba tayo. Wala dito. Nakatawid na yan eh. Hindi yan, kampiyon eh. Oo nga, Meron nakatawid yan. nga. Nandun lang yung sa base natin. Lahat gago. Kumpola na dun, no? Oo, pwede natin Okay, dito. slow back yan. Ito, ready, chain up. Ready, one up. Yung rev. Ready, combo, up. Oh, dito lang. Dito lang, yan sa Nimrod yan. Emis tayo dito. Okay, emis tayo dito. Tara, baba. Kanan ah. Kanan. Lower tuloy natin. Ayun, patay yung STG oh. Sa tornado, gago. Sak. Ito, ready, slow. Up. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras ah. After combo. Atras. Atras. Sige, ayos kayo dito. Tara, angat. Ready. Chain. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Makro. Ito, Haji, chain. Up. Ready, slow up. Wag na. Hindi natin mag-sick boy. Compress, style. Compress. Tara. Makro. Bilis para pabalik dito. Hindi kasi tayo magkakadikit-dikit. Kaya ayoko talaga ng slow boy eh. Hindi ko alam kung bibitaw ko hindi eh. Ito, chain up. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready. Wala na. Ubus na. Ito pa. Dito sa portal oh. Tangina mo si God, no? God ka pala, tangina mo, ha? I-cripple ko to, bis. Okay, naka-cripple na to. Ready, chain up. Ito, yun din. Compress. MH. Slow ko to. Ready, chain.
One. Sige, chain. One up. Hindi niya paabot eh. Walang MS. Tatras kayo konti. Ayun yung cloud. Tara. Marami na ba? Tara. Wala na. Patay na sa Nimrod yan. Tara. Ito. Combine mo mga kayo. Okay, naka-slow na yan. Ready, chain up. Na-cancel ka pa, boy. Na-cancel ka pa. Malas-malas. Ano po, ata. Tara. Ito, ready. Slow. Up. Slow ko lang. Tara, angat. Ready, one. Up. Sa my ski. Ready. Slow nyo. Tayo hindi tayo tatama. Full axit eh. Wala na. Tayo MS. Full axit yan eh. Yung amity. PS repeat boy. Tara, balik tayo boy. Balik tayo. Hindi tayo abot dun boy. Hindi tatama. Hindi ba may BA ni ko. Yung gago. Pustahan pa. Ito, chain up. Ito. Ready, one up. Dito. Ready. Combo. Up. Ito. Saan ba kayo nakatingin? Naka-macro lang oh. Ito, macro. Ito, paytan. Slow ko lang. Slow ko to. Ay, mar pa naman yan. Gago. Oo, gago. Ready, chain. Chain up. Ano, mabubuhay ka ba? Tatlong chain. Ito lang. Press. Puta, cancel ang speed ko. Hayop. Okay, compress lang. Sabi, LS na ako boy. Puta, ba't ganun? Ayun. Cancel na naman. Dito lang. Okay, alis lang kayo. Lang. Daming deaths nung ano. Okay lang yan. Yo. Okay na? Ito, gago. Ito si Maisky muna. Kay Maisky muna. Balikan natin yan. Dali. Combine mo, Maki. Slow ko. Bilang ako nila. Okay, combine mo. Chain up. Ayan, Ayan, ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Slow. Up. Okay, ubusin nyo. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Ay, si ready. One up. Ready. Chain. Up. Okay na mo. Yung pa. Ready. Combo. Up. Wala na tayo image. Ready. Pop chain. Wala na. Wag na. Yan. Wag na rat-ratin. Pasok kayong red. Kasama. Sino yung namatay? Pasok red. Dali. Papamit sa kubay ito. Chain. Up. Layo ko boy. Ready. Tara. Macro. Pasok kayo red. Combo. Up. Si Dad. Nandiyan na. Dito lahat. Compress. Dali. Emis tayo ko isa. Dali. Tara, baba tayo. Baba muna. May ipit tayo dyan. Gagawin yung FPS nila. Nabuti hindi tayo BDBA. Iniiwalan tayo. Dito lang. Papapasunog tayo ng iyo. Tara. Ito yung lino. Loko. Wala nang act yan eh. Ready, chain. Up. Ready. One. Up. Bihin nyo rin, base. Ready. Makaro. Ito, combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Okay. Isa pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Yun lang. Tang ina mo. Meron pa sa likod. Wag na. Base. Yun lang. May backup boy. Bus na yun eh. Oh. Nabihi ako eh. Nadamay si Dad sa akin. Ayan, nandiyan. Ayun. Okay, baps tayo. Galaw-galaw ka ko is. Wag yung tayong robot lang boy. Kasi madidisi ka nga. Makro. Apak green. 3, 2, 1, tara pasok green. Tara, baba tayo. Okay, makro. Ito. Kalawa. Wait lang, wala si Dad boy. Nalayo ni Dad. Wait lang, tara. Dikit muna tayo. Okay, dikit muna. Marami boy. Wag yung silipit, bis. Kahit ako na. Dito lang. Ayun na. Balik. Makro. Tingin lang sa makro ko. Takbo. Diretso mo lang takbo ko isa. Huwag ka na lumingin sa likod, boy. Hindi ka na marunong. Lingonin mo pa eh. Compress. Emis tayo.
3, kontra. Balik. Diabol yan, boy. Dito lang. Balik. Tangina mo, sama-sama sila. Tangina, dito lang. LS ulit kayo, boy. Para hindi kayo mabibitin. Huwag lang natin palagay. Kaya nga, gigagi. Palaga mo. Ito, ready, slow. Up. Ready, chain up. Yung Ella. Ready, 1. Atras. Walang FPS sila, Larry. 7. Sige, dito lang tayo. 6. 5. 4. 3. 2. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Atras na. Chain up, Kenari. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Ito yung FPS na, chain up. Makro lang. Gago ulit. Makro. Atras tayo. Nakabili na tayo, boy. Ako hindi. Nakabili kayo? Ako hindi. Sige. Wait lang. Atrasan nyo muna konti. Nakabili kami didad. Baka wala kang makasing. Combo Tara. lang yan. 3, 2, 1. Tara. Dive mo. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sige. Ay, isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, laban pa. Bap tayo dito, dad. Tara, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tara, pak tayo. Red. Green. Tara, pasok tayo, dad. Ready, chain. Up. Okay, inahandihan nila, bis. Tawa. Okay, sama. Sige, atrasan mo lang muna. Atrasan nyo lang muna. Emis dito. Atras lang, Koes. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, dalawa pa kayo, dad, ah. Wala na. Takbo mo na. Takbo na. Nabula ako, gago. Takbo mo na. Ayan, sige. Okay, ano. Habak tayo, green. Tara. Pasok tayo, green. Hindi mga tropa ko, boy. Pasok tayo, green. Oh, compress. Ready, 1 up. Baka mamatay pa tayo, ha. Makro ko. Ito, che. Makro. Asan na kayo, boy? Wala. Wait lang, wala pa yung FPS natin, boy. Ay, mukhang tanga kung kinakarate, chain. Makro, MS mo, Koes. CD, gapang mo na layo. Malayo. Gapang malayo. Bakit ka, boy? Bakit ka, boy? Makro lang. Dito lang. Yeah, dito lang. MS, dali, Koes. Okay, malapit na, boy. Wait lang, galaw. Oh, tara. Galaw. Ito, ready. Chain. Up. Kay Dick, ha? Ready. 1. Up. Ready. Nabuhay. Makaro, atras na, boy. Nabuhay. Tara, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Atras na. Sayang. Hindi nabibigit sa kabila yung deck. Ready. Slow up. Makaro. Slowan kasi yung FPS natin dito, bis. Pasunog tayo. Ito lang, I miss tayo dito. 3 to rason. Ayun, ready. Tangina mo ba din? Up, marami gago. Pare, masyado kayong bigay. Marami, umarap ka agad, Atras, ito, chain up. Atras, bulit tayo nila tupak, gago. Parte dito, pa. Gago, nakabihi ba kayo? Oo, kabiyak. Kabihi tayo lahat, eh. Pero makakalusot ako, ayaw. Tara. Sige, nakabantay lang sa atin, boy. Tara, Kamu sila? kung kasi lang natin. Balik. Wala tayong MH, gago. Wala ka tayong MH. Mabibitin. Tara, 3 ito nagalaw. Slow back, pre. Tara, baba tayo. Tara. Nakaiwas natin. Makro. Ang dami niya naman dits, eh. Makro. Ang dami niyan dit, gago. Parehas lang yan. Kanan, parehas lang yan. 1:4, eh. 12 dits niya, di ilang kills lang yun. 1:4 yan. Para maka-even ka, kasi pag 3, 9 MMR lang. Makro. 3 na lang dagdag niyan, eh, ng MMR niyan. Compress lang, bay. Emit tayo. Kailangan maka 4 kills para lamang ka lang ng 2 mm. Doon sila tumak, gago. Wait lang. Tara, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready. 1, up.
Ready, combo. Up, kitty, combo, kitty. Ready, chain. Up. Gago. Tatago mo na lang, gago. Hindi alam ni Kitty gagawin niya, bis. Tara. Papak tayo. Red. Tara, papak tayo. Okay, compress. May miss ka, Koes. Makro. Makro. Tara, baba tayo. Sayang. Pag green. Nasa green yan. Ito si Tonton, no? Okay, oh. Dito lang. Wait lang. Hintayin natin yung mga taga lang. 4 MMR dagdag bago. 4. 1:3 lang. Ito nga to. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Striker mode, oh. Ready. Combo. Up. Ready, chain. Up. Ready. Ay, isa pa. Ready, 1. Up. Meron pa, boy. Ito, ready. Combo. Up. Manli lang sila, boy. Oh. Compress, wala ba tayo, MH? Wala. Hello, MH, Koes, ikaw lang Epes. Tara, ready. 1 up kay Dio. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Sa portal, boy. IC, boy. Sa portal. Isa ba? Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. Isa pa. Ready. 1 up. Ready, combo. Up. Yan nga tinututukan ko eh. Ready, chain. Up. Ay, sucks. Ready, slow up. Pasok kayo ang green. Ready, combo. Up. Tuto kayo sa Okay. Tutok ako dyan, boy. Tanga. Sink tayo, tanga. Dito lang, pasok kay green. Kanan, kumana kayo. Ito, yung gado. Kumukulit, to. Kumukulit, MH dito. Wait lang. Gago, marami na. Ready, chain. Tara, chain. Up. Wag yung sa. Wag. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, slow. Up. Kayo naman, Gio. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, IC, boy. IC, isa pa. Command mo na dyan, boy. Patay ako, ah. Tara na, dive combo. Up. Pasok green kagad. Pasok green, go. Wag ka pa rin yan. May MS tayo. Ito, ready, chain up. Tara, baba na, base. Baba na, nagpa-red yun. Kahit only BA mo ako, boy. Hindi ka nakatagos. Ito si Tonton, no? Mga kayo. Ito lang, ha? ILS na kayo. Dali, tayo, 3 ito. Tara nga tayo. Babalik. Wala. Nandun ulit, boy. Nandun yata ulit. PF lang tayo. Papayamit ako ulit, ha. PF lang. Compress kayo, boy. Ilag yung EPS natin, bis. Compress kayo. Gago, layo sa ayo dun, boy. Sa POV ko. Makro, kanan. 30 seconds na lang pala. Tara, dive natin to, boy. Bonus. Palo, 100 kills si Gago. Nakatambay lang sila dyan. Makro, ito. Gago, multo pa yata yan. Tara, tagos, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Putang ina mo, pumasok. Sorry. Akin, mali. Passive di slow mo, boy, talaga. Okay na yun.